Peb tuaj mus, peb tuaj mus saib dub rhuav yaj. Tsheb tsis nto, qhov no nce tooj tsheb tsis nto li. Neeg nqis, wb ntshai nqis ua ntej tsis kam nqis. Tsheb tuaj tsis tau li. Tsheb. Pem tsev, rov qab pem tsev los. Tsheb tuaj tsis tau li. Tab qhov plas no tsis muaj. Muaj tib plas thiaj nce ho. Nws cas tsis nto li no los nws. Vaj Loos Nkauj no sawv, Vaj Loos Nkauj nyob hauv Vias, tuaj saib dub rhuav yaj. Kuv qhib kiag rau nqis ceev. Rov toj, rov toj. Pab ntawd los av tag li. No tsheb tsis nto lawm, dawb paug li. Cov tsheb mus tsis tau no los. Mus tsis tau ces peb mus ko taw pais xav. Yog thuaj qab tsis laib os. Cov paj lug. Mus ko taw ntej. Kuv twb ntshai. Tsheb mus tsis laib os. Tus tsheb tsis tshua muaj zog yom. Tsheb tsis tshua muaj zog. Mus tsis laib ces kuj mus ko taw mus xwb. Cov hauv deb qhov no, lub nrad, deb qhov no, lub nrad qhov lawv ntub tso. Me nyuam no txhawj txhawj no tus me nyuam me no. Lawv tsis siv npawg nram tuaj, siv npawg nram tuaj lawv koj. Nce toj deb deb ces khiav los tsuag ib peb. Ceev ceev kom dhau plaws nrad, ceev ceev kom dhau plaws nrad. Rov rov ho, zoo ntua rov rov ho. Nej tsuav ne, lawv tsis kom av thiab qhib kom muaj no me, muaj av los phoo tus phauj. Mus nyob qhov deb diam, ntsiag to. Tshuav yam qhov no tuaj tom ntug zos. Tab sis mas nws tsis nce toj, nws tiaj tiaj mus, plas no mus ces tsis nce toj. Tsheb mus tsis laib. Tus zoo nkauj rau lub khau hais. Tsheb mus tsis laib ces peb ua siab mus nyob ko taw no, ces plas toj no nce di zog. Tsheb tsis muaj zog, tuaj tsis laib. No ces peb mus ko taw mus xwb na, nce toj. Tsheb tuaj tsis tau ces peb mus ko taw mus. Peb tug aib los tim ub los. Peb mus tsis tau ces nws qhov tsheb, peb mus. Ces peb tuaj txog nrab ke. Ces peb tsis caij tsheb xib ntuj ne yom. Niam sis no tsis nce ntev na. Koj npws nkag ntawm tej tuaj laib os. Peb npaum no leej pais na. Tsheb tuaj tuaj na, nce toj na tsis laib ces ub rau tag. Tsheb rov qab nram tod peb tuaj ko taw tuaj. Mus no, tus hluas nkauj no nkauj Hmoob tim Mes Kas. Hais mus no, koj li keej rau khau luj nce roob na. Zoo nkauj no xa peb tau liab tag. Zoo nkauj no ntsuag zoo nkauj tiag. Cov no mas haj yam kawg na, khiav ncho paj lug. Ua nrog kev nce toj tsis neej, khiav tuaj ti nkaus ib nta no. Ob tug no lom zem li tiag. Khiav ncho paj lug pem, cuag ib pab ntxhw pais ntej. Pab tiag. Tuaj txog roob Suav Yaj, nplog tuaj sib coob kawg. Pab hluas nkauj nyob Nas Vias tsis tau pom roob Suav Yaj, coj tuaj saib roob Suav Yaj. Ces nyob puag saum roob ntsia puag nram nplog. Tam sim no hnub tseem siab siab thiab tsis zoo nkauj, tsis pom zoo nkauj. Tsis pom yav nram nplog na, hnub no peb tuaj tsis zoo huab lawm hnub no. Nplog qhov twg? Tsis nrhiav los ces koj pem ces lawm. Nrhiav dhau. Tshav kub dhau. Tus muab tau zaum tib si. Muaj lub tsev no. Koj me niam ntau luaj li. Lub tsev no, ib lub tsev no, peb lub tsev nkaus. Tuaj tsev no tuaj zaum ntxij ua si. Ob niam txiv ntawm no, nkawd coj me nyuam tuaj txog ntua thiab na. Tus poj niam ntxij ua si os, tus txiv nqa me nyuam. Cov tau cov txiv hlub me nyuam na, cov poj niam mus ntxij ua si tus txiv nqa me nyuam no mas. Mus tshaj plaws na. Tus me nyuam no, nkawd tus me nyuam nqa tuaj ti nkaus, khiav los tag nws txiv tseem nqa tuaj txog thiab. Peb cov nyuj nyob deb deb os. Tus ab no, puas sab koj? Puas sab? Puas sab? Sab los? Ces koj los av tag li no? Ha, los tag li. Sob tob heev. Koj no hauv ntshe tsis hnov li.